алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Болажакъ, Аллагь буюрса, бугюнгю ваъза, къардашлар, инсан дуа этмекни гьакъында. Дуаны, къардашлар, шариатда бир-бир ерлерде айыргъан, кёбюсю ерлерде, амма бир-бирлер, гьалиги жагьиллер, о дуаны бар затгъа къошуп къойгъан, къардашлар. Дуаны бар затгъа къошса, озокъда, дуаны тюз англамай къалма бола адам. Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي, деп айта Аллагьу Таала. Пайхаммаргъа алейгьиссалату вассаламгъа онда ханчар болгъан дагъы Маккада, гьариси булай Узза деп алдында болгъан ханчары, гьарисине, сени айтагъан есинг, ну, Аллагь къайдадыр деген заманда, Аллагьу Таала айтгъан, Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, о гёрюнмей деп айта. А дуа этмеге не этейик, о гёрюнмейген адамгъа не этсек етише олур деген заманда, Пайхаммаргъа Аллагьу Таала тюшюрген: сен айт, дей, гьей Мугьаммад алейгьиссалату вассалам, шо мени къулларым менден тилеген заманда мен оланы алдында тураман, мен оланы ювугъунда тураман. Мен дуа этегенлеге, магъа дуа этген заманда мен олагъа жавап да беремен деп айт шолагъа, деп Мугьаммад Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала буюра, къардашлар. Дагъы да айта Аллагьу Таала: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. صدق الله العظيم. Аллагь айта, къардашлар, сизин есигиз айта: магъа дуа этигиз, мен сизге жавап берермен. Ким дуадан оьктем адам, дуа этмегенлер, мени ибадатыма оьктемлик этгенлер, олар гирежек деп айтгъан жагьаннемге, деп Аллагьу Таала айта, къардашлар. Дуа деп айтагъан заманда, гьали бизинче дуатул ислам деп де айтыла гьали китапларда. Кимлердир олар? Даъватчылар, халкъны динге чакъырагъанлар. Ону учун дуа деп айтагъан заманда, например, биревге къычырамысан, гьей десенг де, шо да къычырмакъ, шо да чакъырмакъ, тилемек. О башгъа. Биз айтагъан заманда, тилей, акъча тилей. О маънасы тюгюл чю, Аллагьны тилей. А бу якъда буса Аллагьгъа тилей. Ону учун дуаны бираз айырмаса адамгъа ярамай. Дуа деп айтагъан зат бары да ибадат деп айтып къойса, биз хата тюшежекбиз. Неге тюгюл эсе, кёп ерлер бар, къардашлар. Гьатта Пайхаммар да башгъасына тилеген, я этме шулай деп айтып. Пайхаммар гьадиси алейгьиссалату вассаламда, къардашлар, дуа деп айтагъан зат ибадат. Адам олтуруп, Аллагьгъа да багъып, я Аллагь деп айтагъан шу дуасы, шу ибадатдыр, къардашлар. Ибадат экенге далили, ادعوني أستجب لكم деп айтагъан, бусагьат охуп гетген шу аят, къардашлар, шогъар далилдир. Ону учун дагъы да айта Расулуллагь алейгьиссалату вассалам: الدعاء مخ العبادة. Дуа деп айтагъан зат, вообще, бу ибадатны къаймагъы, лап да оьзеги, къардашлар. Ону учун адам намаз деген заманда бираз оьктемлик гелме бола намаз деген заманда. Амма адам къолларын гётерип тилей буса, тилей ким? Осал адам тилей, етишмей адам тилей, тилей этип болмай адам, шу осал адам, мисал, тилейген адам. Ону учун Аллагьны алдына барып, ялбарып тилемек, шу булай къырдан къарагъан заманда о къул кимге тилей буса, шо шону есиси. Ону учун, къардашлар, тилемек лап да ибадатны къаймагъы. Ону учун нечакъы бола буса, къардашлар, тилемеге тарыкъ. Гьали инсанны адаты, къардашлар, бир адамгъа акъча тилесенг, бир адамгъа бир къуллукъ тилесенг, о адам бир керен этер сагъа, эки керен этер, амма уьчюнчю сагъа уже геле буса, уже гирме къоймажакъ сени, яда буса сюймей адам. Амма Аллагьны адаты, къардашлар, тилеген чакъы кёп сюе. Биз нечакъы гюнде, гьар гюн 100 керен тилесек, Аллагь биз 200 тилеген, 200 керен тилеген сюе. 200 керен тилесек, Аллагь 1000 керен. Нечакъы биз тилесек, Аллагь шончакъы бек сюе, къардашлар, тилеген чакъы. Аллагьу Таала айта, къардашлар, Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: ليس شيء أكرم على الله عز وجل من الدعاء. Аллагь янында дагъы сыйлы болгъан зат ёкъдур тилемекден къайры. Биз тилесек, Аллагь янында шо бек уллу яхшы. Дагъы да айта Расулуллагь алейгьиссалату вассалам: бир адам дуа этсе, уьч затгъа тюшмейли къалмас дей. Дуадан этген заманда адам уьч затдан магьрюм къалма. Биринчиси, яда гюнагь гечилир, яда буса бир амалгъа тюзетер шону дуасы, яда буса дюньялыгъында болмаса, ахыратда чы огъар пай къалма, пай тюшмейли къалмас. Шу уьч де затдан адам магьрюм къалмай, эгер дуа этсе, къардашлар. Бир адам, къардашлар, дуа эте буса, шону мисалы болажакъ деп айтгъан, инсанны бусурманлыгъын, ибадатын шо дуа кюйлейдир, ашны туз кюйлегенде йимик, инсанны ибадатын да кюйлей, къардашлар, дуа. Ону учун намаз этдинг — дуа эт. Ораза тутдунг — дуа эт. Садагъа этдинг, дуа эт. Межитге гирдинг, дуа эт. Любой затны этеген заманда, къардашлар, къолларын гётермесе де, Аллагь къабул этсин, я Аллагь. О да дуа чы. Альгьамдулиллагь дейсен, о да дуа, къардашлар. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам: «Сиз Аллагьдан тилегиз, – дей, – чомартлыгъындан, Аллагьны сыйлылыгъындан тилегиз. Аллагьу Таала сюе оьзюнден тилегенни». Лап да яхшы ибадат деп айта Пайхаммар, алейгьиссалату вассалам, Аллагьгъа тилемек, сонг арты булан шу сиз тилеген зат жавап берермикен деп айтып къаравулламакъ, къардашлар, шо лап яхшы ибадатлардан санала. Амма этген дуагъыз, масала, бир байлыкъ тиледигиз бусагъыз, савлукъ тиледигиз бусагъыз, женнет тиледигиз бусагъыз, алгъасама ярамай, къардашлар. Дуаны эдеплеринден тилеген заты, муна тилединг, и къарайсан, боламыкен буса шу айтгъан заты. Шолай этсе, къардашлар, дуа къабул болмай, жавап берилмей деп языла китапларда. Дуаны этдинг, Аллагь оьзю биле сагъа шо затны, сен тилеген затны сагъа къачан берме тарыкъны Аллагь яхшы биле. Ону учун оьзю берегенине бережек, сени ишинг гьар заман тилемек. Гьар гюн тилемек. Бир керен тилеп къоймай, гьар намазны артында тилемек, къардашлар. Лап яхшы бола дуаны тилеген заманда тилемек, сыйлы вакътилер, сыйлы вакътилер Арапа гюн, йылны ичинде бир гюн болагъан, Рамазан ай, йылны ичинде о да бир ай, бир ай болагъан. Жума гюн, муна гелип тура сизге бу сагьатда. Бу сагьат турагъан кепде де, муна бу сагьат обязательно къолларын гётермесегиз де, гьар ичигизде айтып къойма ярай. Жума гюн сыйлы чы. Аллагь, атам-анамдан геч, я Аллагь. Юрекде айта турма ярай. Сизин юрегигизни, гьали биз, инсан сёйлеген зат эшите. А Аллагьгъа бакъгъан якъда, шо сизин юрегигизге ойлашагъан зат, шо как будто халкъгъа сёйлегендей йимик. Аллагьгъа, юрекдеги зат шо Аллагьгъа барабар да. Ону учун юрегинден гьар заман тилеп турма тарыкъ, къардашлар. Жума гюн ичинде бар бир сагьат, Пайхаммар айтгъан, юкъаллилугьа, шолай аз этген Пайхаммар. Аз заман бар деген. Ким шо вакътиге ёлугъуп къалса, бир затны тилей туруп, Аллагьу Таала шо адамгъа жавап бермейли къоймас деген. Ону учун гьар заман юрегигизде: «Аллагь, ата-анамдан геч, Аллагь. Иманым артдыр, я Аллагь. Я Аллагь, гюнагьларымдан геч, я Аллагь. Я Аллагь, къурдашыма палан болсун, я Аллагь», – деп юрегигизде айта турма да ярай. О заманда къолларын гётерип сибире турма да ярай, къардашлар. Ону учун дуагъа заман ёкъ, къардашлар. Сиз нечакъы тилесегиз, шончакъы да Аллагь сюе, къардашлар. Дагъы да лап сыйлы вакътилерден гече ортадан сонг, эртен намазгъа 1 сагьат, 2 сагьат къалгъан заманда, она шо вакъти лап да яхшы заман, къардашлар, тилемеге дуаны. Якъуб пайхаммарны уланлары Юсуп пайхаммарны ташлагъан заманда къуюгъа, къуюдан чыгъаргъан заманда, барысы да англагъан заманда гелген атасына, Якъуб пайхаммаргъа тилей туруп: «Гьей атабыз, бизден гечип къой сен», – дей, пайхаммар чы о. О заманда не айтгъан Якъуб пайхаммар? «Савфа астагъфиру лакум Рабби». Мен сизге сонг тилермен, сиз саялы Аллагьгъа, деп айтгъан. Сонг деп айтагъан заманда шугъар тафсир бере, къардашлар. Эртен болгъан заманда, гьали гюндюз тилемей, эртен болгъанда шу дуа жавап береген вакътиде мен тилермен сиз саялы деп айтгъан, къардашлар. Якъуб пайхаммар шу шагьардан туруп тилеме де тилеген, Аллагь жавап да берген, ва бары да уланларын да пайхаммарлардан этген, къардашлар. Юсуп пайхаммар да, Юсуп пайхаммарны, къардашлар, 11 къардашы да, барысы да пайхаммар болгъан. Атасы Якъуб пайхаммар да, уланлары да бары да пайхаммарлар. Абу Гьурайра айта, радияллагьу таала ангьу, къардашлар, кёкню къапулары ачыладыр. Аллагьу Таалагъа, Аллагь учун деп айтып, къазаватгъа тургъан заманда саффулар болуп, шулай саффу-саффу болуп, сыдра-сыдра болуп тургъан заманда, шо вакъти Аллагьу Таала къабул этеген вакътидир. Янгур явагъан заманда Аллагьу Тааланы кёгю ачылгъан гюн замандыр, дуасына къабул этеген. Ону учун янгур явагъан заманда бир яхшы дуалар бола, адам бир къыйынлыкъгъа тюшген заман бола, бир затны этме сюеген заман бола. Чыгъып янгургъа да, сувгъа батып тилейсен, онаны гетди дуагъыз, къардашлар. Ва инда икъамати салаватил мактуба, борч намазлар, беш де борч намаздан сонг лап сыйлы вакътиде дуа этмеге, шо вакътилерде дуагъа сиз пайдаланып къалыгъыз деп айтгъан. Неге тюгюл эсе Аллагьу Таала шо намазланы салгъан лап да сыйлы вакътилеге, эртен намаз, тюш намаз, экинни, лап сыйлы вакътилер. Ону учун шо вакътилерде дуаны этип, къардашлар, муратлагъа етишмеге тарыкъ. Биревлер бар, масала, уланы ичи, дуа этигиз йимик, шо вакътилерде бир керен тюгюл, гьар гюн. Пайхаммар гьадиси бар: «Ад-дуа байна азани вал икъама ла турад, ла юрад». Къаматны да, намаз чакъырманы да арасында этилген дуа инсанны къайтарылмас деп айтгъан. Шо дуасы къабул болар деп айтгъан. Шу дуадан, шу гьадисге гёре, къардашлар, бизде янгыз адам унутуп къалма бола. Ону учун биз общий этдирип къоябыз дагъы, бирев де унутмагъан кюйде. Бар халкъгъа шо дуа етишеген кюйде общий этдирип къоябыз, шундан алынгъан шо да. Пайхаммар айтгъан, алейгьиссалату вассалам: «Ас-саиму ла турадду даъватугьу». Оразачы ораза ачгъан заманда да дуасы къабул болмай къалмас деген. Шо лап да сыйлы вакътилер, къардашлар. Дагъы да, къардашлар, уже лап да бек къыйынлыкъгъа тюшген заманда яда бир затны бек сюйген заманда, Пайхаммар гьадиси бар, алейгьиссалату вассалам, Аллагьу Таала инсанны дуасына лап да жавап береген вакъти, яда буса гьал, положениясы суждада. Ону учун намаз этмей бусагъыз да, бир мурадыгъыз бар, яда буса бир къыйналасыз, бир затгъа шо тайгъан сюесиз, намаз жувундунг, бакъдынг къыблагъа да, тюшдюнг суждагъа, башынг салгъынча баргъа, и шо суждадагъы кюйде тилейсен, Аллагьгъа ялбарып, я Аллагь, я Аллагь, шо оьзюнг мурадынга тилейсен. Дагъы да яхшылап айта, шолай топуракъ алып гечеге. Муну айта эди, къардашлар, уллу алимлер, эгер атасын, анасын, эгер ачувун чыгъаргъан кюйде ата-анасы оьлюп къалса, рази болмай яшгъа, шо яш ата-анасын рази этип болажакъ, эгер гече шагьардангъа туруп, намаз болгъанча вакъти туруп, топуракъ да яйып, ну, топуракъ ерге барып, масала, бавгъа, яда буса къыш вакъти буса бираз топуракъ алып уьйге яйып, масала, шо топуракъгъа бетинг де салып, ну, сужда этип, йылап, топурагъынгны бетинге сюртюнюп, шо положениеде этген дуаны Аллагьу Таала къабул этмейли вообще къоймас деп бар китапларда. Ону учун да инсанны къылычы бу. Биз аны этме сюйген заманда шо зат болсун учун этеген заманлар, къардашлар, дуаны. Дуаны, къардашлар, сюннет бола, яхшы бола къыблагъа багъып этмек. Амма оьзю къыбланы дуасы, къыбланы, не, дуаны къыбласы кёк деп языла китапларда. Гьали бу деген заманда, масала, кёкге. Ону учун дуа этиле кёкге багъып. Намазны къыбласы Каъба, дуаны къыбласы кёк. Амма шо кёкге багъып шо этемсенг де, оьзюнг къыблагъа багъып этмек макъталгъан, къардашлар. Дуаны этеген заманда аяларын уьстге гётермек сюннет, макъталгъан, болгъанча бираз гётермек де макъталгъан. Бу къолларын ягъаларындан айырагъан кепде шулай гётермек макъталгъан, къардашлар, дуа этеген заманда. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам затгъа гелди, Арафагъа. Жабир айта, Пайхаммарны асгьабасы, шо Арафагъа гелип, шо гюн батгъанда башлады дуа этмеге Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Маркача вакъти халкъ гетеген заманда да Пайхаммар къолларын гётерген кюйде дуа этип тура эди. Ону учун бизинки нечикдир? Намаз этген заманда, я Аллагь, намазымны къабул эт, ата-анамны намазын къабул эт, кем этген бусам толтур, я Аллагь, Фатигьа. Битди. А бу адамлар бар заман шолай енгил этме тарыкъ. А уьйде буса, къардашлар, санадынг 5 минут, 10 минут, я Аллагь, башлайсан дуа этмеге шулай. Малайиклер де барысы да сагъа бар затны тилеп берейим деп. Шонча да шулай тилеме тарыкъ, къардашлар. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, сиз Аллагьгъа тилегиз дей. Къолларыгъызны гётерип тилегиз дей. Аллагьу Таала бир адам ялбарып, тилеп, шу оьзюню ажиз кепде тилесе, Аллагь шу адамны бош къайтарма уялажакъ дей. Аллагьу Таала ону къайтармайлы къоймажакъ дей, шогъар бережек береген затны. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам дуа этеген заманда, гьали дуаны бар, гьали гёргенсиз, тазиятгъа баргъанда биревлер булай эте. Бар чы этегенлер. Биревлер булай эте. Биревлер къолларын саллангъан кюйде деп къоя тюпден туруп. Нечик де бар, Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, сиз дуа этеген заманда къолларыгъызны къысыгъыз дей. Муна къоллар тийме тарыкъ. О баш булай этсе де болагъан зат ёкъ. Тек сюннет къайдасы, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этген къайдасы, аялары уьстге бакъмакъ, къоллар да тиймек. И оьзю де булар тюпде болмасын дей, бетине ювукъ болсун дей, муна. Шулар да дуа этеген къайда, къардашлар. Шулай этсе дуаны деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Дуа этеген заманда, намазны ичинде магьтин охулагъан заманда, шо кюйде, шо да шолай, но намазны ичинде кёкге къарама ярамай гёзлери. Амма бу намаз жувунгъан сонг этеген дуаны, къардашлар, дуаны да булай тутасан, оьзюнг де кёкге, булай кёкге къарап, шо сюннет къайдасы. Дуаны этеген къайдасы, къардашлар. Дуаны, къардашлар, гьали биревлер бола, «Язып берсене, нечик этиле дуа?» деп айтагъанлар бола, къардашлар. Олагъа кёбюсю айтыла китапларда, булай арапча дуа, масала, оьзю де англамай, не айтаман сагъа. Ну, оьзю англамай, бизге охуп тура, ну, дуа экенин биле о. Ну, англамай, охуп тура шону. Шолай демесе, къардашлар, оьзюгюз къумукъча буса къумукъча, даргича буса даргича, тавлуча буса тавлуча. Оьзюн ана тилинде оьзю англай туруп, «Аллагь, менден геч». Къара, бу айтагъан сёзде оьзюнг этген гюнагьларынгны ойлашасан. Аллагь, мени намазымны къабул эт, оьзюнг билеген кепде дуаны этмек, къардашлар, она шо лап да яхшы дуа, къардашлар. Шо лап да яхшы дуа. Сюйсе къабурлагъа барыгъыз, сюйсе ожакъ болсун, сюйсе намаз болсун, башгъа зат тюгюл. Аллагьдан сени мурадынг тилемек, она яхшы дуа. Шо сени мурадынг, шондан яхшы дуа ёкъ, къардашлар. О затда арапча билеген адам арапчасын охуп, англай туруп охуса, о башгъа масъала. Амма арапчаны англамай адам, англамаса, бир зат охуп тура, этгенин биле, олай дуадан эсе, къардашлар, оьзюгюз ана тилигизде тилеп, йылап этген дуа, къардашлар, артыкъ бола. Дуаны эдеплерин айтып гетдик, къардашлар, къолларын къысмакъ, бетине ювукъ этмек. Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде айта Умар асгьаба, Умар асгьаба ким экенин билесиз барыгъыз да, Пайхаммарны къырыйындан таймай тургъан адам бу. إذا مد يديه في الدعاء لم يردهما حتى يمسح بهما وجهه. Пайхаммар, Умар асгьаба айта, Пайхаммарны мен гьар заман гёрдюм деп айта, шулай эте туруп дуада. Къолларын гётерген заманда бир керен де бетин сибирмейли йибермей деп айта къолларын. Умар асгьабаны гьадиси. Ону учун гьалиги жагьиллер тута къолларын, Фатигьа деген заманда уьстюн иший, яда буса бир зат эте. Ону учун жагьиллер. Умар асгьабаны гьадиси. Бу гьадис бар, къардашлар, Мустадрак деп айтагъан гьадис китапда. Бу гьадис бар Насаиде, гьадис китапларда. Бу гьадис бар, къардашлар, Ибну Мажагь деп айтагъан китапларда. Токъташгъан китапланы ичинде шу гьадис бар. Ону учун, жагьиллер, сиз гёре англавсуз болмагъыз. Ону учун къолларын дуа этмек ва оьзю айтгъан затны барын да бетине, башына сыйпамакъ сюннет, къардашлар. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир адам гелип, жинден аврув деген заманда Пайхаммар не айтгъан огъар? Эртен, ахшам уьч керен къолларын тутуп охуйсан, охугъан къулгьунгда охуйсан, и бираз тюкюрме де тюкюресен. Оьзю деген ненг бар чы. Тюкюрюп, и бетинг ышыйсан. Къара, бетинг ышыма, къаркъаранг ышыма не затдыр о? Охугъан къулгьунгну, къулавузларынгны баракаты къолунга тюшдю, шону ышыйсан. Сагъа шайтан тиймежек. Ону учун охугъан алгьамынгны, дуаларынг барын да охудунг, сонг шону барын да сыйпайсан, къардашлар. Ону учун китапдан гёрме сюегенлер, может, бир бола чы, бирев айтгъан, огъар китапда ёкъ деп айтып айтгъан, шогъар инанып къалгъан. Гёрме сюегенлер гелсегиз, яшлар, мен сизге гьадис китап, бу хабар китаплар тюгюл. Хоть олар тюзюлсе де, мен сизге дюньяда айтылгъан, токъташгъан гьадис китапланы гёрсетемен. Шу гьадислени, олагъа да инанмаймысагъыз, сизин ишигиз уже Аллагь чечежек. Яда къабурда Мункар Накир чечежек ишигизни. Дуаны, къардашлар, этеген заманда этме тарыкъ шу Аллагьу Таала къайтармасдай. Бу чы, гьали бир адамгъа бар, акъча бер десенг, ёкъ десенг, гьа, яхшы, гет къала. Къара, онда маъна ёкъ. Ёкъ, я аз затны берип къой, я ёкъ деп, я бир аз затны аллайсан, тилейсен, йылайсан, огъар тилейсен, шу адам сагъа бермейли къоймай. Шону йимик дуанда шу Аллагьгъа ялбар, тиле, йыла, онай, мунай. Шолай дуа, къардашлар, адам айтма тарыкъ, къардашлар. Аллагьгъа тилеген заманда да дуаны эдеплеринден, къардашлар. Дуаны этеген заман: «Аллагь, менден геч», а, сюемсен. Айтмагъа категорически ярамай, къардашлар. Аллагьу Таала ону учун тилеген дуаны тилеме тарыкъ шу: «Геч, Аллагь. Шу нече зайыпсам да геч, Аллагь. Сен мени шулай зина этип къойсанг да, Аллагь, мен сёрме сагъа тилеймен, сенден къайры барма ерим ёкъ. Аллагь, геч, сагъа тилей». Шу ялбарып къарышып къалма тарыкъ, къардашлар, дуасында. Шолай дуа, къардашлар, дуаланы эдеплеринден. Тилеген заманда, къардашлар, аз тилеме ярамай. Гьали бир адамгъа бар, 1000 манат бер десенг де, о яда сагъа бережек, яда 100 манат бережек. Аллагьгъа тилеген заманда женнетни тёрюн тилеме тарыкъ. Бары затны тилеме. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала савлай, о къыямат гюню бар чы айтгъан заманда, савлай дюнья халкъ, миллиардлар халкъ, нече затны тилесе де, бары затны тилесе де, шу Аллагьу Таала бары да халкъгъа, бары да сюеген затын берсе де, Аллагьу Тааланы сыйлыгъындан океангъа шу инени сугъуп чыгъарсанг, океан аз бола. Шончакъы да аз болмай дей Аллагьныки. Шончакъы да кёп. Ону учун тилеген заманда, я, бир аз зат деп тилемегиз. Яхшы авадан тилегиз, къардашлар. Авадан тилегиз. Аллагьу Таала шончакъы да кёп, Аллагьу Таала тилесе, бу Аллагьны абурлайгъаны да бола, къардашлар. Тилеген заманда, къардашлар, тилегиз юрекге Аллагьны да салып. Неге тюгюл эсе, Пайхаммарны гьадиси бар, алайгьиссалату вассалам: «لا يستجيب دعاء من قلب غافل». Инсанны дуасына жавап берилмежек дей, юреги къапул буса. Аллагьу Таала берип къой да, берип сюемсен, бермеймсен, сюемсен. Шолай тилеген дуадан маъна ёкъ, къардаш. Ону учун юрегингни Аллагьгъа салып, шу къара къангъанча тилеме тарыкъ, къардашлар, и къарышма тарыкъ, къардашлар. Дуаны этеген заманда уьчер керен этмек сюннет, къардашлар. Аллагь, менден геч. Аллагь, менден гечмей къойма. Аллагь, менден геч. Къара, уьчер керен, уьчер керен. Аллагь, магъа женнетни бер. Аллагь, тёрюм бер женнет, я Аллагь. Мени ондан чыкъмайын кюйде ичине сал. Къара, уьчер керен, уьчер керен. Дуаны, къардашлар, шолай тилеме тарыкъ дуаны этеген заманда. Бир адам этген дуасына жавап гелсе, масала, бола чы биревлер, я, дуа этген эдим, бажарылып къалды иши деп айтагъанлар бола чы. Шогъар, ниъматгъа, къардашлар, Аллагь сагъа макътав болсун, Аллагь, мен этген дуагъа жавап берген деп шюкюрлюгюн этме тарыкъсан. Амма бир адамгъа, я, нече керен тилеп тураман, ёкъ башгъа жавап дегенлер, айтма тарыкъ, гьар макътав Аллагьгъа, гьар гьалда да, гьар гюнюнде де Аллагьгъа макътав деп айтып, бу адам булай дуа этме тарыкъ, а бу адам буса булай дуа этме тарыкъ, къардашлар. Пайхаммарны гьадиси, алайгьиссалату вассаламны, сиз дуа этеген заманда, Пайхаммар бизге уьйретип гетген, къардашлар, оьзюню этеген дуаланы. Сиз дуа этеген заманда магъа дуаны башына салават салыгъыз магъа деп айта Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам. И дуа битген заманда да салават салып битдиригиз деп айтгъан дуаны. Неге? Неге тюгюл эсе, салават деп айтагъан зат, сиз билесиз, Аллагьу Таала намазсыз сал, сюйсенг ятгъан кюйде сал, сюйсенг ойнай туруп сал, сюйсенг бир зат ойлаша туруп сал. Салават деп айтагъан ибадат, къардашлар, къабул болмай къалагъан ибадат тюгюл, къардашлар. Ону учун башы да къабул болуп, арты да къабул болуп, салаватлар, ортасында сен айтгъан зат къабул болмайлы къалмас. Эгер дуаны башына да салават салдынг, битгенче де салават салып Фатигьа этесен. Она шолай дуаны эдеплери, къардашлар. Аллагьу Таала сизин де, бизин де Аллагьгъа бек тилегенлерден Аллагь этсин бизин. Тилеген заманда дуаларыбызгъа да, барыбызгъа да Аллагьу Таала жавап берегенлерден Аллагь сизин де, бизин де этсин Аллагь. Дуа да, къардашлар, къабул бола кимден? Пакъыр адам, заип адам, осал адам, шолай адамны дуасы бек къабул бола. Тухуму да бар, акъчасы да бар, авторитети де бар, бар заты бар. Олай адамдан эсе, къардашлар, токътагъан, о дюньяда йимик деп эсине геле, бар зат токътагъан, дуаны да этеген кюйде. Амма ярлы адам, заип адам, осал адам, халкъ арада абур ёкъ адам, онагъана дуасы къабул бола. О мекенли къул Аллагьны алдында. Сен оьктемлер арасында гирип къалма боласан. Амма о, она о мекенли къул Аллагьны алдында. Ону учун дуаны этген заманда шолай адамгъа этдирсенг, янгыз да ярай, къардашлар. Я бар бир яхшы осал адам бар, ярлы яшайгъан адам бар. Я бир дуа этсенг яхшы. Она ону дуасы къабул болажакъ, къардашлар. Аллагь сизин де, бизин де, я Аллагь, олай осалланы эдебин сакъламагъа да ва олагъа дуа этдирип турмагъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь.